Por un lado, el modelo tradicional que su padre le había enseñado, basado únicamente en la fuerza, la dureza, la autoridad y el control. Y por otro, un modelo más empático, intuitivo, compasivo y colaborativo que ya existía en él, pero que no terminaba de asumir ni de validar como legítimo. Le dijo que ya tenía el corazón de un jefe y el alma de un dragón, dos símbolos que hasta ese momento habían estado en tensión dentro de él. El corazón de un jefe representa la estructura y la responsabilidad. El alma de un dragón representa su sensibilidad, su intuición y su capacidad de conectar emocionalmente y de actuar desde la empatía. Pero cuando su madre le dijo que eso era lo que él era, Hippo por fin pudo dejar de compararse con el modelo de su padre y pudo reconciliarse con su forma de ser. Su yo se volvió más auténtico y así se completó su arco.